borok itu komen kayak sawonin Cherai besuk Tokha hena iko mono ani Cherai iko besuk Tokha tahu besuk Cherai tuh bungu mal tangan bagai dah dia yak sih ule gitu bo bin bawa baik bam sana bagai tak kayak tangkai iko papa tamo mama liko yang enggak bin nana mui morong kuku jongo iko mui morong Te yang hongkai thai pung busle nga mona sengtini hontali sanai ga yang hongkai ang phungni mui songna ni bangai ready khaijak iko khangrai masa tongo hongkai te aputhi hingke muya khamka sikam ruinai mono ang tabu korok bok sanai hongkai obo pias khaito bijak oro hingke tabu khali oro ber marina tongko iko gayang hingga mukhumu haplok dara mamui hemata iko pasta mamu mani besa besa siko bukhri siko angka mia bo thang hai ka mose angke nusnu ya borok ke boron jan nugui borok kholi tukha hingga yang hingga koti amo hingga pias bai songnai ta yang hingga bufa besarong na hari eng lai tong mobile sani tong besla hingke yang bufa hingke bamui berai tong uta tamo Tam baba, hello ini baba, hello ini baba, hello. Tahu ke borok thang pai kya hinggang tabu anu mui box asinai, hingga yang hingga tu dud tu nengya ko hingga tabu amun dud nengai tabu mutung gay. Hingga tu iko bayar o wati wai tung ta kisa gura iko norok kamera wasung nugia na hebat top ke kelai tung asuk kebang buya. Ngai nahari wati waman gunu wati mang sinyang opro bolong thangka nokla borok nani somoy kerei hingke bolong thangka ta tabu khaito hingke yango hingke dining go nahari ko tui ningnai rok tui botol haino berai toni tui bai kha hingke mono porskar rok khaina tongkho ngai yango hingke bufa besarok ang hairere borok kharere hingke yangke ma Ungko khai tongo thaibong buslei khugui tongo iko thaibong buslei an busla ka muwala hana bagu hu mang hin tongo ga mo hongkai seung tok pai tu man do tok la masa tok juk masa iko tok la masa tok juk masa ai khar thangwang thangre borok khar rokse nono kisa zum khai phunok ruan tabo iko yago hingga bin nana no yaku ngri ho jong ta hingga bin yaku sana ni hini silak jak manje kharo aha hin kutuk tiro bo chalak ro thumani ren khata tabu khe adorilla papa ador di papa ador ni nana kap ke papa bin nana bono chengra thing dong bo na sigine bono muthung dong ador kaji papa ador oh tom khai la papa tom budi ke tom khai kutuk tom bin nana na tabu hingke bo ya si caca ke papa boya saya yang kusuk tak pun paper uri thamano se paper no sina sik tong bo ya hingga tok no mari mani tok sa saba ya iko kluri mani ta marong yang khai to muya khuk mani muya bukur khong mo sabu sai man ta muya ni bukur kisa comment kai sabaji tabu hingkai ang phungni besawo yango muini songnan bagere dikhai paya konoi tabu hingkai ang yango moso bari haijak ta do hike moso iko tabu ke wati wawani guni moso borma hai singi thangka singoron moso pai hisali mo kai mani pore singoron mang moso sai tong iko buthai taka bulai borma hain thangka hi mo korom sa sido kije tiari khani yogo hingke yango mo hingkai tete bo borsukka
hingga yang hingga hadi ko wa se de kai mar shu yang bolong mani ta sasi di bolong wati ni buni bolong bai suku yang mosoki hi thaijak phono khagi kalang thangka ma ang to haiya yango jerai gena hingga te ruwa ro bukana kiru hini ang haije geta hingga yang hingga ko phantok rok jotono musuk habai nyai chai sibeka nongwa bera mane khana himpan che khaimiya tamni hingke wati mang sinyango na hadi ko phantok thaija khaima sinje ka samse bini kunu kaisa blai phojong to kuri ke kalang thangka hingga yango hingga sing bera khamani ta sing bolte anima bai an babu bera khamani ta mo hi hingga yang tabu khaitu musuk hapmaya hingga agi hetu yang timang musuk hapo hingga mo hingga to siniwa gising to muya sana musuk hingga oroni phai sau ikko tamni hingke bolong roga thangja geta oroni no sobi sawo ang ayang parote thangin no funung mali I to muya kisa tia nukjak tongkha sakao muya hakedi tongnaya tolawo ikko oro muya hakedi kaisa kufur kaisa nukjak tongkha sabjani chokna naikha tamro naikha buita sini oro muya khogoi rok baksa kelang thango jeng nugia sekang rok amoni bagui aro berari na hintongmani berari maya hongga yango hongga miski rok mangsi burung hingga yang rok pura bolong khai thangbai ka hingga yang hingke to milok sakumra bosok rok haino nosto ongoi thangbai ka watini kunu poriskar khaime ani bangui sitei bo taklai khe kaina himanse kaimani si do amose taklai tep gamang kha kaina ni jini mo sitei modana bla haini bagi kaina hini kaimani si kon hari phangsa jasai phangsa mane kaisa sayuta hingke ko ta yang lasto kaimani hingke ko yang phangni asija hingga yang hongkai to sini nai kera bufang botori ma yang toka segun bufang tong mani bangui on nai kera bufang tai ko yang hingga ko sorok sama sa himi tong na hari khairu susu ke bo mairung kalai jak tong mani mairung khosanan bagi haikana sanan bagi hingga mairung khosai sauta yang hongkai orai blai ikko bolongi orai phai mane bolongni orai tuya kuni kaimani stase yang hongkai to bethai simun to bai kha bethai muni kalai kha hingke no tisa orai asainyai haini bagi bethai no jeng skrayata bini cheti kalai asai thung hininyai hingke ko hingke te samane ang no funuga no norok omno sade sa sabaji chimkhai to sawo iko potola hai mono sa nisnu yang tong khablai bagi funungnai ka hangke iko mono sabo sini bai kisa common khai sabaji jengke to mono sawo thogro baja khaye hingke o jaga do potola haini ukulogo naji kaisa kakamu ahai kaisa yong kphajak berao kotoma khe kirimoto bagan gana ble hingga anti yong mar khani phayo hingke o potola haini blai hingke iko mo hai obo hai o potol ni blai hingke to yang hingkai dalok koyekta tongmani mon dalok jat kaham hini sing saya bisli nyarang nan bagi sungno asayo taklai hingke bisli rak to bai kha amase hai musuk sai kalang thangka ikote yang tongo koyekta dalok jung thumbra phura kai sai kalang thabai ke hingga yang hingkai to sosani dongri phungma na hadi dong bifik singja kaham kiri jageta jemne manam theken kai rikha tabu hanggan norong ang kaisa mani phungan do nai tong sini thaisuk sung taklai musi musalia mandal mang sai sibai ka ikom thike kalai thangbayo dike mang sai sibayo mandala yang pro thaisuk busuk gutui jat ko bu kothok buthai tong kho kaisa kuisu tong kha suk kuri khai ko hi buthai kaisa kuisu si tong sui ko norong ang to jum khai punuga ne is inge jum tabu khunge watui thagya kono yang tabu khunge bairo kisa angkho nagera hina angkor ja yang gani busla no thar tongo kabui tong na hadi ko iko na hari sinyang sa bagan kekrang dong mai kha wati mang hingke ba kekrang ke sa bagan na chalai dong mai kha hingke yang go hingkai to party khonlai rok himi thangui tongui ko na hadani buskang tei tabu hingkai ang kisa baire angkhona hini angkhor manita hingke nabar bo sip ung tong hingkai ba yang hingka sa bagan tei lama kaisa tongo bazar thangmani lama sini oro somoni tongo hingka ayang tei thangman ta yang tei hingke buke shortcut hini yang tei thanglai ko na hanaiji o lama
hingke tabu hingke ang yang lama tini kisa i sujara him hainani ani cherai no hingke to bin babu bamoi dong hingke ba ang tabu saijong no himoi dong ani bwsaino to ang saka wati kalai tongo ta haji wati guro guro kalai tongo cherai wati manjak hingke lumnai hinoi hingke bo hailia hingke tabu khe ang saijong no hai tongo no hadi bwsuk naithok sinyang ni sa bagan sab sabo beraina musung phai baidi sinyango berai thangpai baidi ko kesatike lama tado mo kaisa lama kotoma no mo mobile ke lama sikon te kapan sijak na haiban lama kotoma hingke yango hingkai to sa bagan hingke yango bo sa bagan ani yang ukolog dige bo sa bagan mangsi sinyango sa bagan hingke sing to sarik roko yango no berai jago papa no tui hayo papa hingkai to sa belai kholan bagi markhan kobor sayo bono gana to hingke chibo lathi na yakung bai bo lathi na yo yak bai bo sa belai rok phui kalang thango hingga cherai bele hingke bufuru jani buhugo daisinani kiriwo haine bagai bono ang sa belai rok yaphanna riya ta hingke bin babu ke khairuk jago bislano kha kama khana ka hingke haine bagai bin babu hingkai to ari riwo ta hingkai yang hingke ko kaisa borok himui thango bo hingke karkhana o kam khayu ta mane o khongkai siwano bosok rawo ta phungai khe nuwango borok no haijak homini na hayo homini thangam te hite bo mane bin kam no munta nge bo tabu ke doi thang tong mairok sai hai na maisa uiti sra phai ne yang wati bo wana nai jong khabla ge tabu hingke to ang nogo baking sinai ko chin ani ukolo kona halai noka sommani ta sasbik ko yang nobar bo sip mani angka to wati waka hingke ferang rok koge diba angka kiri sugo hingke ani bwslabo hai ano kebak phai tiru ferang kok na kiri mani ta tabu hingke ang nogo thang tongo nogo thange akono nya ani gorok rok boksamani pore ang narok tisa malai phinai yang hingke kaisa gari ano korok haijak gang o gari no kisa side di mani tai ko o gari kosom amin doi hayo hingke bang kisa side di khata borok no hingke ang aro bwsai mato khata kisa tabu hingke ang nogo hapsinai nogo habai ani bisla tam khai tong norok bai kisa malai rinai nogo singna do ani bisla ang na phungai Iko papa. Hello. Papa. Aki. Tama sa bonus.
Oh. Hello guys, sabuni ayang wati white on kisa sabai di nahare sinya oka daily wati mang sele suka wati mang ongkor na hinbo ongkor thogia tukuna hinbo tuku thogia sana hinbo sa thogia amte ke wati mang siri tungsu tuirok silom banyak khati ki jake ko nahar bai di tuirok lom banyak kha sinora dustbin dok asra ang bai suk sa khip maya na baga wati singke bai ke nong khonai ba hingke yang hingke to carpet thunani himani suya kono to ni jak nari sap si bai ke o carpet do baburi bai khai tin si kholop jagi ko wati wa jak mini hingke ang tabu di borjorani tukuna hin tongmani sido di borjora wo burge tuku sinai batai wati singka kisa kasama hai bong bong ba tuku jagi hai klibe rokoi rokata hingke Tangan ni logi sauda maisa na hindi di bor khek tongkha himine hingke maisa laika maisa mani nongno ang phunung malia se thuke kisa tia phunuka tam hingke mai khurma rok phunung malia yang hongka ani munai na hare le pin khanya mujung jak suka kelei melogi hin sama sa kelei melogi akarai na hare bin kumnya riwe aku nya khina mujung hinai angkor hayu oh nobar hari nobar bisuke nobar kaite kaisa kokdo tini Yang ni bini bekeras ni baru bos sari nak kokdo hingke sana ni kok tong mani hingke tini wati wai kangga degare sonto singpai jakta hingke singpai jak pono tindok sakarogo singthang puru hingga dari jagya hingke tabu khato sobu nari khana hingke bayang okol khakore chungo sauta tanga hayan no rongke sing saka bai ke hanya isu wati yo hine hingke bosau wati sari pai haidi hingke singka wan suka thanga kore kita kam ro khaisiru juan hineเอาเสวัสดีมั่งทั้งที่ไม่เอาคนไม่ก็ตั้งขายนี่แบบน้องคนไหนให้มาตรงไหนก็ได้แกตักซื้อของแกบ่ายถึงนอกเราก็จะส่งตักเลยขามูมันเนี่ยที่จะ help ใครดีบ้างคำตาบรองนะบ่แกเอาเนาะตาบุกหิงกายวัดที่เจ็บจะบางรึหายอ๋อหิงแกสารบุกเลยด้วยสิ่งยังหิงแกในโลกชุนังเขาอินเวอร์ตร์กันชนะให้กำลังเกอินเวอร์ตร์กำลังว่าตั้มหิงแกเชื่ออะไรกันนะหิงแกบอกให้ไล่กรีบตรงเงี้ยตาหิงแกให้บังเกInverter na hai kala ni saman se nai suka 2 din dara nai suka amo se bo ta khan se order khai me aku ke ang tabuk dara song a dal ka si ta ko li ta ke mu tang ka pu khrin ke we ako no suai ke ba kopi aro ku thiro ma no ka bia bo ma mu ka hingke chung thana ni hinwan su tong ma se yang te bu wa tui ba ngai hai ka ba bri ke thana ba ngai yang tuli ti ba khona ang ta than ma hai ta mana nanya ni ba ge ang ta ti rok ma thang ya se hingke ba ang thana mu su ko mar kana aro no su hingke thana hinwan su to man se thang ma lia tam ni hingke wa ti bo gobang wa za te ani bu sa bu thuja kan bu sa ka hingke ta ano nai chung nai oboshoi hingke awan ba ge ang te thang lia hinwan su ta